Dame ni bata na sumurung sian salu na roha, ima mangaramuti ati-ati do pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabi jala horas manita saluna, salam sehat. Damang dainang huria nahi naholongan, rak mahita marsiajar. Sian hata ni bata, mangarade janita tu minggu Trinitatis, tanggal 7 Mei 2020. Di enet sian Injil Matius bidu 20 ayat 10 saharodi ayat 20. Usaha manita takasma tapayutiu. Alai nalaudo anggo sisianna nasakulu sadai tu sadadolo na dibuat Galilea songon naung tinonahon ni Yesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana disobama ibana. Alai naganggu do rohani na deba. Dungi didapoton Yesus manasida di dogma. Dunga sahat wau nasahuaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu pudai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goarni ama anak do to di perbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata naung kupatikon tu hamu. Ai idama sai nak donganak kudo hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Huria nahi naholongan upukama marhite sarito namaripola. Adong ma sahalak situa disada gereja. Na ibaru pe ibana pensiun sian hasituonna. Leling ibana makubasi di tonga-tonga di huriai songo parhalado songo situa ima 15 tahun. Alai adong na unik akamangwina. Mulai do ibana dipilit gabe calo situa jala dipabakit menjalo tohonan situa satu na pensiun selama 15 tahun tung sohya di mana nanggu apala sahali pe marjanita di parmingguan manang marjanita di pertanian dakya nanggu sahali pe haru mengajar sekolah minggu pe jarang do suang songonima nang manguluhon sermon PHD ini kategorial di huriai pe tung jarang situ tu di mana sah rodi na pensiun atong tubu masuk sukun ahado ulau ni mana saleling haperhalado onna 15 tahunon alus naima gumodang di mana holan namartanginya laudo ibana manopot ruas nuhuria na jarang marminggu dung rak nasida rak martangiang manasida ditongani bagas ni ruasi dungi juk di bana molodong ruas nuhuria na marsait lao di bana mandulo asa rak martangiang nasida suang sonima molodong ruas nuhuria na marsitaonon korban bencana alam do lana asing akka sitaonon ditopot ibana doi dungi rak martangi yang ma nasida asa ido nagumodang ulauna di tonga-tonga ni kuriai buasa dakya ibana marjanita naso diloas do dipangido do ditugaskan do ibana marjanita ala ibana sadiri do memang namanulak dang rade ibana marjanita dang rade ibana mengajar jala dang pola rade ibana manguluhon sermon PHD ulaun na bumodang imanakin martangian alayak kamang luidang adong sadanai ulaun na nasokola di pabua-bua tu huriai bahkan satu nang pensiun di mana dang di bawah tu huriai dia mai ganuk hari minggu dung sai par mingguan sai lau do amat tai manopot sada inganan mulai sa siang satu botari ditopok do sada ingana jalan ingana ini dunga adong napai mau di mana dua tubuh halak jalan dung liring lam torok napai mau ibana akai semi ima akka anak gelandangan HP
nama nopot anak geladangan do ibana. Dung pajupang nasida rak manga manasida. Ibana mangalehon mangan akka anak gelandangani. Rutin doi ganuk ariming mamuka dung tarpilit ibana gadis tua di tonga-tonga ni huriai sa rodi napesiu ni man. Dang di boto huriai no ni ulaon hasamalan ni haru donganna perhalado pe dangadong na uboto. Sadi hari di boto duk pe ibana pensiun jala dang leling moding ma ibana. Du modik pe amat tasik tuai alani para sahiton baru pe sudema mamboto ulaon pakubasion na hape salilingon. Jalalongang situ dulu ruani ruas nuria marnida torok ni jolma naro manikir di parmoding nai lumobima ala adong sada uduran nasai torok rombongan besar rona sida mampuan keras bunga dan keras bunga itu bertuliskan selamat jalan ayah pengasi isi rona sida ima aka anak gelandangan. Nah di papumu ni amat tasituai ganuk hari minggu siang satu botari. Jala di leon ibana mangan. Hapedang hola mangaleon mangan. Laos di sido kesempatan imana mengajari anak gelandangan ini mengajar membaca, mengajar berhitung. Jala ujung-ujungna diajari bana do majaha di belon membaca firman Tuhan. Jala laos uduran ni anak gelandangan itu mangido tuhasuhutoni asana sida ma memikul peti jenazah sang ayah pengasi ke pemakaman sebagai ucapan terima kasih dan penghormatan terakhir. Marnidai sudido ruasi tariluilu salut jala hormat. Saya ini ripudo alani losok nisituai dangul ibana marjanita salelengon. Jaladunga 3 hari ibana ditihai akaruas nuhuria ayah hado ulonna ninna hape dung diboto soni semua salut semua hormat. Sintua itu atau bapak penatua itu memberitakan Injil melalui perbuatannya. Dia memang tidak berkhotbah, dia memang tidak mengajarkan firman Tuhan dan dia memang tidak ikut membina pembekalan tentang firman Tuhan, tetapi dia mengajarkan firman Tuhan lewat perbuatan kasih yang nyata. Cara sintua tersebut memang sederhana, namun sangat menyentuh hati dan menjadi motivasi bagi orang-orang yang dia layani. Nakin akan gelandangan ini dan terus gelandangan anak kamang lunang. Adong do piga-piga senasida nungamui mandiri jala dengan ulaonna jala dipakai ibana doi mengurupi akka anak gelandangan lain. Hurian itu hatta. Asaido nataida sian turpuk janita mingguon. Ima paretan Tuhan Yesus tu akka sisianna asa gabe parbarita naudi. Dung hehe Tuhan Yesus sian namate di patari daudo dirina tu akka sisianna. Tongodo akka sisiannai martabuni alamabir nasida. Martabuni disada inganan jarani sordak pitu alani biarna. Alainnya sordak pitu tusido ro Yesus manopo nasida las didok matu nasida dame madihamu. Una kaum biar laho mahamu mandokon akka anggikku tu Galilea asa disima idaun nasida al. Matius 20 ayat sia rodi ayat 10. Lapatanna disuruh Tuhan Yesus do sisian nei asa pabuabuaon tu akka na porsiai tu akka na ulun manguton Kristus asa marpungu disada doluk na di Galilea asa disido di topot Tuhan Yesus nasida ro Tuhan Yesus si laho mamasu nasida do pasahaton ulau si patu paon ni akka sisiani dapat matikina dumar pungu nasida
didoloki ima turku jemita tahun hobartu tonan ni Tuhan Yesus Roma Yesus tu si manopo nasida dumpa jupang marsoba do sisiani tu adopan di Yesus marsoba nasida pasobu si holnya roha marsoba nasida patudu rasa hormat dalam marsoba nasida sebetulnya ima lahu menyatakan supaya mereka tetap bersama alai deba sian akka natoropi sian akka sisiani sian naro tu dulu nadi Galileai adong dope lalo roha do pikiran nasida ganggu dope rohana ganggu hakorsionna bohado ulani songon dia do hami tujuh anon molo lao muse Yesus manadiko kami songon dia do hami songon ima pikiran nasida deba sian nasida alani diboto Tuhan Yesus doi naganggu dope rohani deba si sian nai ido bahen dipertegas Yesus domando dunga sahat tuau waso nani banua gica dohok nadi tanoon Matius 28 ayat 10 lapatanna unang pola hamu ngabiar alana dunga sahat waso nadi banua gijang do nadi tanoon di Tuhan Yesus marwaso jala margogo do Tuhan Yesus laho mangodingi majaga do mangaramoti akasisianne asa dipatubu ibana do rohani akka sisianne unang be mabiar unang be ganggu jala unang be biahato ala iko barani do nasida melanjutkan misi dan visi Tuhan Yesus di Portibion ahame ima paretana ni guaramon amanat agung na dileuni Tuhan Yesus tugas tu nasida alani tugas na ubalga tugas na parjulu dileho tua kasih sene ima laho mahamu podai hamu masaluh bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak do todi porbadia Matius 20 ayat 1 sia molo di versi Injil Markus sono ni do laho mahamu tuliat Portidion jami tau kamu ma barita nauli tunasa natinoppa Markus 10 ayat 15 alai hatana sarupa majo na hidup ni Tuhan Yesus tu nasida laho mahamu pergilah artinya harus keluar mereka harus pergi keluar iko lao do nasida haruar sian dia haruar sian bagasna haruar sian lingkunganna haruar sian hutana haruar sian hadirionna unang mapartahaton keegoisan unang mapartahaton bakko hagion apalagi mempertahankan kepentingan diri sendiri jangan alai ikon haruar do nasida siani haruar laho manopot porlak ni Tuhani ay godang dope sisadio disi sasaran ni barita naulion manang objek idok mai lao mahamu tu saluhut bangso manang molo sian Markus nakin idok mai tunasa natinoppa akaisi do masukan si ima bangso naso tumanda de bata dope jala budum se ima akajolma na madau sia dewata akajolma na makilala na sotama nasida dohot diharajau di dewata orang-orang yang terabaikan selama ini orang-orang yang termarginalkan selama ini aku nih dido tunasa natnoppa ima alam lingkungan kita jaga kebersihan kita rawat dengan baik suasana dohot hewan lapatanna ikut tusudido di bari tahun barita nauni buasa ikut tunasa natinoppa ala tujol maino di pasa debata huaso laho mangaradoti saluhut natinoppan di bata asa denggan di pauliuli di radoti jolmai alam sekitar hewan do suasana sada Musa sada ayat 20 Sa'rodi ayat 30
molodengado di rado ti jolmai salu na tinopan debata diorhonido hasonangan dohot hadameon tu jolmai akamang do inang oddo na menarik bohado bahinota marbarita nauli bohado bahinota laho mengajari hobartu nabi natik koni Kristusi holan marhiti janita no songono manang mangaliho poda manang mangarahon jolma holanido dakolani alanido di dok Tuhan Yesus son laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata nang hupatik ko Tuhamu Matius 20 ayat 20a kuncina ima mangaradoti hatani Tuhan Yesus mulokon mangaradoti sama dengan mangulahon makanguluhon aksi nyata hobartu patik ni Kristusi contoh mangulahon holong niroha ido tindakan nyata maparangehon berita nauli asa boha asa mangulu hatani di bata di bagasa dirita jala diritaon makanguluhon hatani di bata biarlah firman Tuhan itu menjadi hidup di dalam diri kita dan diri kita dihidupi oleh firman Allah asa ngolutodo nagabe si tindangin Kristus di tonga-tonga ni portibion jidang hola na marjanita alam marhite parangat tai ido dalata marbarita nauli huria na hinaholongan ahado bohal dilehot Tuhan Yesus tu akan na ulo lao mamaritaho barita nauli didok Yesus yang mesti dison ai ida ma sai na dongan aku duhamu ganupari rasi-rasa roh azal ni hasianganon Matius 20 ayat 20b songon dia do pandongan yonne ima marhite namangido tu damang asa diuseho tu nasida todi porbadia asa todi porbadia ido napatauon akan aporsiai marbarita nauli aku ni dilehon Yesus do ima hagugoon pangarajo diri dohot habisuhon ido gogo do las niroha laho marbarita nauli lumowima mangalo subian ya kasibulis na mangabat hararak ni barita nauli atong damang daina paretan ni Tuhan Yesus asabor hak manang kita mamaritahon barita nauli taulahon ni marhite parangeta pangalaho dot ulaon nadenggan di parnoluan sigano paridang holan ikto semarjanita songon nabi naheni sahalak situa nakin nadisarito namarit polai mulai do calon situa saat nama jalo tohonan situa saat di pensiun di mana dan memang ibana marjanita dan memang ibana mengajar alai marhite pabahinan nadengganido hapi ibana marjanita marhite pabahinan nadengganido ibana mengajarhon hatan libata marhite pabahinan nadengganido hapi ibana menjadi bersaksi tentang kasih Kristus nagabi sitidangin Kristus ibana di tonga-tonga ni portidion lumumima tu aka orang-orang yang menjauh dan terjauhkan dari rumah Tuhan sian harajau ni debata alani ikon rak bekerja sama do kita mangulahon tona persuruan ni Tuhan Yesus dan hola tuaka parhaladoon tetapi bagi setiap orang Kristen ini menjadi perintah Tuhan Yesus supaya kita marbarita nauli lewat perbuatan kita lewat perilaku kita sian pakatayota suangsoni nang parsaurata tuhu maliang dohot nasa toktong kita tumangyakon portibion sikokma taulahon tolu pajoni kuria koinonia bersekutu ima peribadahan marturia ima ulaun sending nagabe sitindangi dohot ulaun diakoni masih rupan dohot nama situpahan saluh nai tapatupama mardongaton todi porbadia
anggiak ma bibagsa las ni roha do namar situ tu hita laho patu pahotsa. Amin. Pabor hak nahami tutu ali debata mabaritahon barita nauli ni lehom ma to di porbadia asamar gugu jalalas rohanami mar barita nauli marhite pakatayon nami pangajarion nami dumobi ma pabahenan nami do pangalahon nami di ngulu siganu pari asa ngulu na nyoddo nagabeja bitana mangulu di tonga-tonga ni jolma dilihat portibion hola to dimido napatao kami asimaroham marde Kristus Yesus. Amin.